Былыргы дьылым быстар мындаатын быдан анараа өттүгэр, урукку дьылым охсуһуулаах уорҕатын отой анараа өттүгэр, ааспыт дьылым анысханнаах айдааннаах күнүн анараа таһаатыгар, саха аймаҕым саҥарса дьааһыйа илигинэ, урааҥхай сахам ураһа соннооҕун утары көрсөн ол-бу дии илигинэ, сиэрэй тииҥ тиҥилэҕин саҕаттан тэнийэн-тэрбийэн, үүнэн-үөскээн, саарбайа улаатан олорбуттар эбиттэрин Аҕыс ийэлээх, саалаах, атааннаах миҥэлээх аан дойду орто дойду буолбут кэмигэр Үөһээ дойду дьүдьүттэрэ ытык биэрэҕи ыйаахтаан айбыттар. Аҕалара Кулантай баай тойон, ийэлэрэ Таймарыын баай хотун диэн эбиттэр. Дьонтон батастаан баатыр бухатыыр баар буолбут эбит. Ол олордохторуна киһи истибит күн эйи бухатыыра нэһиилэ сүүрэн кэлэн сууллан түһэн саманнык диэн санаалаах буолбут эбит. Ол кэмҥэ үс бүгүстэй баар буола түстэ. Ордоотоот Батастаах Баатыр охсон киирэн барар. Ол охсоһоннор Батастаах Баатыр Абаа бухатыырын көхсүн дьөлөн өлөрөн кэбистэ. Аалаатар дуодаһара икки тииттэннэр таскын түтэр тээгин ааран бэрэ, анналаах аткын күкүрдүр бөҕө аалан бириэ. Бататаан баатыы, баай бухатыы, үөһэ дойду уолкудук үс бүүстэ үөйбүтүн үөйдэ, Мин маҥан кыдьыламмын диэн, үтүөрэн-үтүөрэн төрүөм, ыаххын күҥҥэ ыалаа, ыал буола Былыргы дьыла мындаалга, урукку дьыла уолларга номоххо киирэ үөһэ, орто, аллара дойдулардаах олоҥхолуутугар тиийгэ самаан сайыммыт кэлэн турар кэмэ этэ. Хатыҥынан тураламмыт Сымыыт уоҕаҕын курдук кээ сибэккинэн симэммит дорҕооннору төгүрүкээн алааска дьикти дорҕооннору таһааран чычах мустубут кэмигэр үөһээ дойдуттан кээ кыталык кыргыттар түһэн кэлбиттэр эбит Кээчэ Бу Кээчээн алааһы сөбүлээн, ырыа үҥкүү көппүттэр, таппыттар, онон көҕүлээн барбыттар. Мунаадыыга урукку дьылым охсуулаах уорҕатыгар ааспыт Амчайга урукку олоххун эргичийэ Кый быһыылааннаах дьыл мындаатыгар, урукку охсуулаах дьыл уорҕатыгар, алдьархайдаах ааспыт дьыл анараа кытыытыгар сир-сибиир хайдах үөскээбит диэммин эргитэ-урбата көрбүтүм, сири иһит сиксигин курдук ситэн эргичийэн үөскээбит эбит. Тииҥ кыһын тиҥилэҕин тириитин тэнитэ тарпыт курдук тэнийбит тэлгэммит эбит. Ураанай кыылым туһахтатын ууннары тарпыт курдук, унарыйан туругун үөскээбит эбит, дэрэспэ таас тайгахтаммыт, устата биллибэт ураабыл муора ойоҕостоммут эбит, сиртэн ситии саҕа ситимнээх, халантан сап-саҕа тардыылыктаах, аҕыс сиилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, алынамык айгыр силик Аан ийэ дойду аатыран айгыстан үөскээбитэ эбитэ үһү. Былыргы дьыллар быраалыйбыт быһыылааннаах мындаҕайдарыгар урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕааларыгар ойон тахсар күннээх орто туруу дойдуга дьон аймах чучулуура урааҥхай саха ордуктара буолбут. Аан дойду аҕата Арылы Тойон оҕонньор уонна Сибиир ийэтэ Кэрэмэс Хотун аал уот оттунан алааһа дьиэни тэрээһинэн албан дьаһах аттанан, байан-тайан олорбуттара эбитэ үһү. Ол Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик аан ийэ дойдум Аан бастаан аллаах ат туйаҕын аҥарын саҕа эрдэҕиттэн тэнийэн-тэнийэн чэлгийэн, сириэдийэн, уйарҕаабат уһун уорҕалаах орто дойду буолбута үһү. Ити саҕана икки саханы элбэттин диэн, үс саханы үөскэттин диэн, Үөһээ дойду үрдүк дьүүлдьүттэрэ ытык биир ыалы ыйаахтаан айбыттар. Аҕаларын кулуннаах төрдө буолбут Кулантай баай тойон диэн, ийэлэрин Тамыйахтаах төрдө буолбут Таймарыын баай хотун диэн ааттаабыттар. Дьоҥҥо биллибэт киһиэхэ кэрэхсэппит аҕыс саҕалаах аал дууп мас диэн аатырар. Атамаан улахан мас, аатыран ахталыйан үүнэн үөскээбит эбит. Хаан-дьаҕаан сэбэрээтэ, туттуу баран үскэлэ хайдаҕый эбитий диэн. Эргийэ сылдьан истиллээн көрдөххө, икки бөрө хаттыгастаах дьонум хардарыта куустуһан туралларын курдук. Аллаһай хатырыктаах хатыҥ дьахтарын тэллэҕин быһыта баттаталаан, ыйыталаан кээспит курдук. Нэлин көмүс сэбирдэхтээх отон убаһам убаһан сиэллээх кутуругун бобута баайан баран ыйаталаан кээстим курдук. Болбукта көмүс мутуччалаах, бастыҥ сиэллээх айахпын атаҕыттан быалаан баран, таҥнарыта баайталаан кээстим курдук, лоһуор көмүс туорахтаах, ситэн көстүүлээх сиэдэрэй үтүө маһым нэлэйэн-нэлбэйэн үүммүт эбит. Ийэ буоттан үүнэн туора ким эбитий диэт Бу маннык бэйэкээннээх күтүр үрдүк үтүө дойду киэнин илин диэки өртүн эргиччи көрөн кэбистэххэ, Иэйэхсит киирэн иэнигийбит, иитэ-саҕата биллибэтэх ийэ киэҥ эбэлэрдээх эбит. Арҕаа диэки өртүн алаарыччы көрөн кэбистэххэ, айыыһыт түһэн сатыылаабыт араҕас сиргэ айылгылаах аҥаат-муҥаат аҥаарыйар алыс киэҥ алаастардаах эбит. Сылгы сүөһү тоҕуоруйан мунньустар дьоллоох хоннохтордоох, ынах сүөһү төбүрүөннээн мөҕүөрүһэр төгүрүк саппыйалардаах, соноҕос атыыр дьохсооттоһор туруору тумуллардаах, кунан оҕус күрдьүөттэһэр үрдүк мөлдьөгөйдөрдөөх, туруйа түһэн тохтоон ааһар тунаа маҥан томтордордоох, кыталык түһэн ыллаан ааһар кылбаа маҥан кырдаллардаах эбит. Хомурах кыайан хоммотох, холбороҥ маҥан хонуулардаах, сылбах кыайан сыстыбатах, сылбараҥ маҥан сыһыылардаах эбит. Хаарыс солко хассыаттаах, халадаайдаах ырбаахылаах, хаймыылаах былааттаах, хайыкхастаах ытархалаах, хаҥырхастаан симэхтээн халааннаах саҥалаах, ханаллыбыт быһыылаах хатыҥ дьахталлар ханна эрэ бараары хатыылаһа хаамсан иһэллэрин курдук хампа силик сэбирдэхтээх хатыҥ чараҥты хадьааһыннаах эбит. Дьогдьуурдаах сонноох, тумустаах этэрбэстээх, туорум көмүс курдаах, тор курдук бытыктаах, толбоонноох ньуурдаах, дорҕоонноох саҥалаах, туруору уҥуохтаах, тойон түһүмэр дьон тугу эрэ толкуйдуу, тоҕуоруһан туралларын курдук, лоһуор көмүс туораахтаах, толуу тиит мас тулааһыннаах эбит. Хааннаах сиэннээх хардан эһэ тириитин хастыы тардан ылан баран, хайа тутан таҥнары сахсыйбыт курдук, хаарыаннаах үчүгэй хара көмүс талах, ыарҕа ойуур дьарыҥнардаах эбит. Тардыы көмүс талахтаах, иэҕии көмүс иирэлээх, мотуок солко мутукчалаах, сиэрэй солко сэбирдэхтээх эбит.